Hongka ham joto nono hai lamsuk piran tak sakatal bloga tabuk sar sata tamui tongo tabung basa la jorop sung basa yang khai jong toilet ro thang phai kya hangkan mama ka tabung basa bisno noi ko hingke bupang hangkai tabung no ongkhori thango thajingo ongkhor ka thajingo ang toilet khai jong pura ongkhor ka bo hingke tini nono nong mien blogo samani bo bija sramnan bagai thanga nang hananya hingka bagai thangjak bangles thanan bagai hingke Cinaro samung chol tongo tam samung norong nai nyai. Bahai ke bondo khanya sao? Bahai ke bondo khanya sa? Sino ganti wate ti kalai hona nyai ko. Tin khulukma ti sak khalanya nai tong. O karen tolao sible kono ya. Lig rok kore o Hongni mai se pele khata bo hongkai nogon tina bo sana je ko pura kak bajak pura khuluk pai be khya saramui tongo sinoro kai khai ke kholop jak baksa ka mane nyor bajak baksa ka kholop bajak ma kha dialogue ri tongo oboro khai yoga khai tongo bo kai ko ramdev hongkai mane hojanai koma tong huya ko tang hingka tuition phaijak cherai rok hingka no blog khaji ga ni kisa fatara phaiman pole tab khai tuition paikha tuition painai bin bai songmon sorok par khai tuni bori kha hangkai chino ganti kheba kya तीन बार आ सकता ना तेरे कलाई गला खाना बोला इको ताऊ ओ नुक जाके स्टोंग बोला सा माने के पहरता yang te ya por phai pe nya yang ti kalai phan man tôi phai kya tôi ti kesar to kha bazagar ti daire gana ti phai to syntax khali hanche mane hojang nai kebang ma mane hona nanga na borok thukasi ma hono tabo khangkai sarik ni 6টা pone 6টা damu tongo ta hangkai tene je phungni simi blok khaje kya bokrok saman di bazarao bokrok sajoka ekdom hangkai ongko rokoi tongka mungtri bo thangya hangka tabo khai mamu songana hanai nogon teo phaikya hai tha rukjak ma tha khanan bagai hangka tabo khang chicken songnai chakumura bai miyajina o meeting o phaipuru ongko chakumura tui phai thaisa hangka obono tok bahan bai song yang oi ko nogoi man khana chakumura thaisa kumun hangka bon tabang tok bahan bai songnai wakere hoki bo tongo hangka wakere no bo mosding khairi ne hoi tongkha lakti soron chokon man hingke ma khoro tharo goi tong hingke puila mai box seri gana khwar pore abo saipane hingke mobile hingke yango charge khai tone hinai tang hingke mama tv nai tongo olokhe binora network mangalak siam bagai mobile charge jitoi tv ngoi risina tv nai tong to hingkai bo hingkai tini phungo thamman tak sarigo phanyai chamon phapanya sir hingke yango hingkai pia sajing rim khugnya kha hingga ma khai thaipong no rawi ti pheke ko godok khani ni hingkai yango boredi songnan bagai oboro phage tabga current thango phayo tongman bagai hingka thari kasi khugri kha maisi abo hingka ma kha thajing rukmani abono sunani agoi khugna nai tong khugoi tong hingka ang hingkai thajing o yango makhoi tong supai puro takari o teri nyarang manaro hajing ri sum sunani hene obona phanya phaijak
An mobile flashlight ang on khaje yang bagan yorok andar ni bagan nugia hangkai ana borok hangkai station o sogoi khepo station ni train nasingi jongpo hangkai tabo ke mamui somai ko romo phaikia hangke bo hangkai phai tongo bo phai maisa sinang hini jongha sarata tamu jongha tangpon chokpaya ko train bolai ma khorang khanaya ko hangkai ma bai doku bora ka maisa na han thang lai kya hangkai an mama kai a chogoi tibina jonghe he hangkai lakti be kok sala ke tabo kha ama kol kha jongja kha ama be kok sepe gena bo sokpai kha tabo khai ko sokpai nai ben gibe drok bera gara kha kabar katal subuti phemani hangka Bwsai jakha bon nokhanya giri giri khai thaka pen ganja khai penya sabai rejak di do aro suti kalang thango hangkai tak bo tukunai pho tukukhai maisa lai tini ne sini moi chakumura bai tok bahan hangkai ko thaipung kudok tai wakre mos deng ma songa mutri lai jong ba khesa lai ne angka bon nasing tong man di pon che mai khuimani kumphan cha ja tei simi nangjak hangkai bon nasing ga yaklogi chasna ta mai ti chabai lai takha bisna hasolai tongan mama ka kagos ma ka bisi podo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Mama, Johnny eating sugar. No, Mama. Tabang Mama sungguh congong aja. Telling lie, no, Papa. Open your mouth. Oh. Salah lah diri dia. Kayak malah diri wah yang dokumentir kah? Tahu bo, bisa baru kerja sana. Ya usia siapa sekolah ini contoh ya, anak masih no mah ya, anak belajar yang koni pay. Enggak. Kalau kayak menimang leng tanah sih. No.